victory for our beautiful Queen May, my people, as the law rules in her favor. No be small thing o, my people. Our beautiful Queen May don dey jubilate o with her friend to say yes, say the law don rule again in her favor, my people. Say all her suffer wey be say she suffer for the hand of Yul Edochie, my people. Say finally the law has recognized it o. Say yes o, say indeed, say she truly, truly suffer in the hands of Juliana, my people. My people, I welcome una specially. Thank you so much, guys, for tuning in as usual, my people. And please, if you haven't subscribed to this channel, please kindly subscribe to this channel, like and share this video, and please turn on your notification bell so that anytime I post any new video, you see it o, my people. No be small thing o, my people. As our Queen May o travel, you know, go abroad, my people, you know, go do one or two business, my people. Na him o, you know, she got, you know, the news say finally, say the law don finally, you know, grant her request o, you know, for her to assume the full ownership of Yul Edochie Film Academy, my people. Una see as, you know, God, you know, just dey take, you know, fight for this woman, my people. Una know say the law no be respecter of persons o, my people. Na, you know, the law, you know, torchlight that matter wey we say whether this thing wey Queen May dey talk, whether na true or so. Na him dem see say, ah, say na true, say na this woman get, you know, every dime that was invested, you know, into the film academy, my people. Na him dem go come collect, you know, the academy, you know, from Juliana hand. Since say she and Juliana no dey together again, my people. Una dey see am, una see as God just dey fight for this woman, my people. Now, May now don collect, you know, Yul Edochie Film Academy, my people. Una see say that's why this academy has been closed for some time now, because say the law don collect am, you know, from Yul Edochie hand, my people. Una see as, you know, Yul Edochie nyash, you know, just dey open anyhow, my people. Una dey see am. This is, you know, another evidence say na Queen May get everything wey Juliana, you know, dey post, you know, wey Juliana use dey brag up and down, my people. Una dey see am. Say na Queen May get everything o, my people. See all the whole wahala wey be say e even do on top, you know, Queen May property, my people. Una dey see person wey be say e no get anything. Person wey be say e dey borrow something, still dey follow the owner and, you know, dey drag, my people. Now wey be say Queen May now don collect everything now from im nyash. Now see say Juliana now, nothing come out for nyash o, my people. Una dey see am. Shebi na that film academy, na him, you know, e take dey, you know, dey make money, dey chop money. Now wey be say Queen May now don collect everything now for im hand, make I see where e wan take dey chop money again. Shey now e don venture into ministry business o, my people. Una dey see am. Say Juliana, say e no even know wetin e even wan do again. Ever since wey be say Queen May comot for im life like this, im life, you know, just dabaru, my people. Una dey see am, una dey see am. Abeg o, my people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video, and please turn on your notification bell so that anytime I post new video, una go see am o, my people. No be small thing o, my people. Una dey see am. Make una just see as our beautiful Queen May just dey show Juliana levels like this. This woman no even need to come social media come dey shout, my people. She has capable hands. She has capable legal, you know, advisors wey be say na dem dey advise her. And on top am o, my people, na dem, you know, still, you know, dey help her, you know, dey collect everything wey be say she rightfully deserve, my people. Una dey see am. If no be say Queen May, you know, get better, better lawyers, my people. If not, maybe Juliana now for still, you know, dey, you know, in charge of that Yul Edochie, you know, academy, my people, you know, still dey use am dey collect money. But una know say because our Queen May, she sabi, as if say she know say one day, one day, say Juliana go fuck up, my people. That is why una see say everything wey this woman dey do, she dey keep her receipt down, my people. She make sure say anything wey she invest with her money, like they say the receipt don dey down, my people. Una dey see am. That's why una see say Juliana, dem no born am well say make e come out, come dey do, make e wan, you know, come dey claim say na him get this one, na him get that one. Una dey see am, nothing gum Juliana for nyash. Everything wey e dey chop, my people, including this cap wey e wear for this picture, my people, and this sunshade, na Queen May money, my people. Na Queen May money e take buy everything o, my people. Una dey see am. All the whole Asabawood movie wey e dey shoot, how much dem dey give am, how much e collect from there? Nothing, my people. Even the whole money wey e collect for all im whole Asaba movie wey e dey shoot, na juju dey chop all the whole money. Juju chop all im money so tey e no even know say, ah, say a time will come when, you know, him and Queen May no go dey again together because of, you know, his own doings. So my people, una dey see am. That is why they talk say anything wey person dey do, make person no dey remember say God dey o, say because if you dey do evil, say the day wey God go descend upon you like this, go just dey do the person, you know, just like film o, my people. Now they say Queen May now don open dey play movie now, you know. Juliana now, e don watch am sotey e don tire, e no even know where e wan even enter again o, my people. Now they say Queen May now don collect one of her investment from Juliana hand now. Now they say am now, say indeed, God is really, really with this woman, my people. When Queen May tell am say God go judge am, he no know say there are different, different ways wey God fit judge person. He think say maybe God go come from heaven, come dey judge am. Lie, lie, nothing like that. God will also use me and judge you as a person. Na the thing wey Juliana like this o, my people. Now they say am, una dey see am, my people. Say Queen May now just sit down her own like this, capable hand, you know, just dey help her, you know, dey retrieve every of her sweat wey Juliana, you know, wan collect back o, my people. Now they say am. Sotey even members, you know, of the Edochie family even know say na Queen May get everything wey be say Juliana, you know, dey take brag, my people. Sotey they even dey beg Queen May, say make Queen May abeg, say make she come back to the family. Omo, una know now, say Queen May, say she don talk say anything wey make her comot for that family, say she no dey enter there again. Una dey see am. Apart from that, say people plenty, men plenty wey want, you know, Queen May hand marriage, my people. Na she sef dey even run from there, say she no wan do anything marriage for now. Say as she dey like this, say the kind wahala wey be say she comot for, you know, for the kind wahala wey be say she enter, wey be say the kind wahala wey be say God just comot her from inside the thing, say no be small thing, my people. Say as she dey like this, say she just want to, you know, enjoy herself and live her life, you know, and take care, you know, of her kids, oh, my people, and also take care, you know, of her business, oh, my people. Now they say, that is why una see say Queen May no even bother at all. Wan come dey, you know, do fast and furious, you know, with Yul Edochie. Nothing like that, oh, my people. She, you know, she strictly, you know, went into, you know, her business, and, you know, she has been minding her business since then. If una see, shey una see as Queen May just dey enjoy, my people. Una dey see as this woman just dey fresh. Who go see Queen May for here wey no go talk say this woman say na spec, my people? Queen May na spec. That is why, you know, e pain Juliana say Queen May no agree to the polygamy, you know, wey, you know, he suggest to, my people. But fortunately for her, na because say Queen May na woman wey know her worth. She know say Juliana is not worth it. Say after all, na she kukuma dey sponsor the whole marriage before. So why will she now want to come and kill herself? Why will she now want to come and be sharing prick, you know, with Juju, my people? Wey be say prick dey outside. Even prick sef even dey pursue her up and down. Na she dey run, oh, my people. Now they say, now court now don help Queen May now collect, you know, another of her investment now for Juliana hand, my people. Now they say, now Juliana now, how e wan take, you know, survive now? Wey be say every of investment wey be say e dey claim say na him get am, na court just dey collect everything, my people. Una dey see am, una dey see am. Hey, e no be small thing, my people. My wonderful people, abeg o, make una try, you know, subscribe. Abeg o, make una, you know, kindly subscribe and like this video and share this video, my people. And share this video, my people. Una dey see am, hey, no be small thing, my people. Our Queen May, she really, really do you like she do am small strong thing, no be small thing, my people. Una dey see am, hey, wahala. Juju now for where she dey now, she go don dey cry, say, ah, say if she know say na like this, Queen May wan take handle this matter, say she for not even come out, even come declare herself, you know, as second wife for, my people. Now they say, Juju just use her own and just spoil Juliana market to, my people. Now they say she for just dey for that hiding where she dey, my people, dey chop, you know, May money. But now wey be say she wan come drag, you know, with the owner of the house now. Now she too now don dey feel am, my people. Now they see am, hey, no be small thing, my people.